Khatnak cu Salm number 127 relnak caang thumnak ah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Pahnihnak ah khan Marka thawngṭha dal kua caang 40 le caang hnihnak Jesuh thawngṭha chungah khan kan rel piakmi 40 caang 40 le caang hnihnak ka rel lai. Keimah a ka zummi hi ngakchia tete hna lak i pakhat hmanh nih ka lam in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak pumpi thaih i rili chung i thlak kha a caah a ṭha deuh. Cathiang kan relmi kan zapi ca Bawipa thang thawngchuah piak ko seh. Mino si Pa cheukhat nih cun a ruah zia nan thiam lo ahcun ti ah kan siasiam ah te hi school chim kan fial mi hna hi an lung dara a dong tuk ko rua tiah nan ruah men hnga. Cun mi cheukhat nih cun ai rualpi te hna cu kan chim cu tiah khin a ruatmi zong nan um lai ti ka phang. Asinain zeilo cu vialte nan ruahnak hna khin a ṭhat lei bang in ka ruah piak ti ka duhmi cu hau fa a hau minung man khi fak ei lomi a tuak in nga a si zongah kan changchia men te a si zongah thlarau ahcun kan fale lawng te an si timi a chim duhnak hi thlarau mi te ka chim timi tu kha ka theih piak thiam timi kha hmaisa chim ka duh. A ruang cu ni kum kum hmasa khan kawi uk nih ca kha ai nu le pa cheukhat cu ka sinah ra zai mi nan tam ngai te. A ruang cu amah cu saya zong si lomi sayama zong si lomi a si ti khan ca kha nan mah siasiama te hmanh nan khah lo tiah khan ka sinah ra zai mi an um. Nan ka timi hmai cu a ṭhatnak lei in ruat thiam te usih. Amah pumpak ca khami si lo kaw kan Khrihfabu nih cu cu a ṭha duh hnawhchannak kan theihthiam a si ko ahcun kan Khrihfabu hmailei ah hi kan ngakchia vialte hi ṭhanṭhai an ṭhan a si ahcun hmailei ah kan sui luchin pei an si cu kan Khrihfabu dawhter te tu pei an si ko cu vawlei mi kan rak huat hna cu a chimmi si lo tiah kan ka ti. Cucaah cu tuchun caan zongah bia ka chim sualmi um zong le vawlei mi te ka huat hna ka rem hna lo ca le nu le pa kan nan dai hram tuk ti kan mawhchiat hna si loin zeitindah thlarau lei ah hmunkhat ah kan fa kan nau hi siasiama te le nu le pa i bawm in zeitindah hi a ṭhang cuahmahmi a hmailei ah kan zeizong za kan zeizong za ti i kan i zohchunhmi hna hi Bawipa sinin kan hmuhmi rong sung hna hi Bawipa nih a kan pekmi hi zeitindah amah a bia kan ṭhanter hna lai timi tu kha tuchun caan ah tam deuh tin ruat ṭi hna sih ti ka duh. I 2013 ah khan hi Oklahoma ummi Mirang pa nih pa bawi a nu khan bia a ruahmi cu Nan Kawlram mi cu Laimi cu kan zoh hna i hi nu kum 20 ah cun nan tlau lai ee. Vietnam cu kum 60 le kai chan khat chung an um cang nain an tlau bal lo hi nu zong an tlau lai lo. Nan nan nih Kawlram mi cu nan tlau lai tiah a ka ti ti. Zei ruangah tiah ka hal i a ka timi cu nan nu nan pa le rengreng mi nawl cu nan uar tuk. Nan thiam lomi Mirang holh zong nan fale nan chawnh hna i fale sinin Mirang holh cawn ning re. Vietnam khi zeitluk a upa mi minung zong khi holh thiam lo ngai an ning zak bal lo an mai holh khi zeitluk paoh holh kam hmun an i dirpi ngan e tiah khan a ka ti a ti i cu lawng si lo na Chicago ah mi tampi nih nan thei lai i Korea Korea mi fale kha zingka an i pum i nu le pa kha zanlei an i pum a ruang cu an fale nih khan Mirang holh caan hman an duh an nu le pa nih khan Korea holh lawng cu Mirang holh cu an ti kho ve lo tiah khan fanu le fapa le nu le pa le an i pumnak a dang an i dang an i dang cang an zumhnak zong zeimaw ai kar ti an chim. Cucun tuchun caan ah ka chim duhmi cu cui nih cun hmanthlak tampi a kan piakmi cu hi nu hmailei ah kan fanu le kan fapa hna hi zeitindah Bawipa a ṭhat zia le sertu Pathian a si zia le lianngan bik Pathian a si zia le mi khamtu mi tlantu a si hi an ngakchia an i fian khawhnak ding ah khan siasiamah te rian a kan ruah ahcun a poi tuk lai i siasiamah te zong nih nu le pa rian kan ruah ahcun a poi tuk lai i kan zapi te hmun khat kan i bawm tuk ah hin kan fanu le kan fapa hi an ngakchia tein Bawipa dawt an thei lai Bawipa khamnak an co lai i cun lam ṭha lam ding an zul lai zungzal nunnak zong an co lai timi kha tuchun caan ah van ruat ṭi ka duh. Ngakchia lio pian thar cu a sunglawi tuk. Ka chim ṭha bantuk in kei cu ngakchia te cha school bak in kum 11 ka si in Pathian dawtnak a theimi ka si. Ka khuami nih hin minung cu a tlamtlingmi kan um lo i a theimi minung tampi an um lai i mi cheukhat nih an ka timi cu minung ah ka tling ve lo keimah sinah ka chimmi si lo. Nang thawng nang cu nu hi duh tuk hlah law nung na vanram kai na si hnga tiah khan an ka cam. Kei cun lo cu pa si nu tu lo cu pa pa si tu si tiah khin kei ka cham ka chim lo cu minung ha cu kan tling ve lo asinain ngakchia te Pathian dawtnak kan theih tikah kan tuahmi thil kha sualmi kan tuahmi zong a va tampi men lai nain kan tuahmi thil ka bak Bawipa bia nih nunau kan cawnpiak ca zumtu nih hi a tuah awk si maw timi kha kan ngakchiat tein chunglei in khawmchawi tu thlarau kan ngeih tikah khan kan nun ai lawm peng i cu lawng kan si loin kan mai nun lawng na si loin nu le pa zong kha mi hmai mithmai ngei deuh hrimhrim ka chim hna khan keimah ka chim si loin cuticun cun nu le pa nih tuchun ah Matthai thawng Marka thawngṭha dal kua caang 40 le caang 20 ka rel tik paoh ah hin kan von rel paoh ah cawnpiaktu siasia ah khan nu le pa nih kan mithlam ah cuang peng. Hi ngakchia tete keimah zumhnak lam in a piantertu cu a hawng a facang rian in a kung khaih i rili tawle he thak seh ca ṭha deuh lai ti an von ti. bia kan nan theih ko ah khin ai sia siama te hna nih cawnpiaknak sual an kalpi hna hnga maw? Kan fale hi Bible an ning lo nan cawnpiak hna hnga maw tiah mi hlei nga te kan sinah ummi nan fale kongah kan fale kong kan phang tuk nain zarkhat ah ni sarih chung nan sinah um pengmi kan fale cu Bible ca khat cawnpiak kan i tim hna lo i kha i khat cawnpiak kan i tim hna lo. Cuticun ti chu can ka nui kong te ka khan lai i ka nu hi minung a si ca kong ka nu ka cun kuya ka nak khai i ka ti cun ya ka nu kuya na ka khai tiah ka ti khin cha fa le nu le chim ko sa ka te ma ka ti kei chun na cu minung an si ca a dang dang zong ah tin lo nak tampi lai sihmanhsehlaw kan nu i ka kut cung a kan nu cung i kan unau le pathum kan si lio ah kum riat hrawng kum sarih hrawng ka si hin kum 13 ka si tiang hi ka nu nih zan tin ti awk hin a tho i kan lu cungah hin ka ka kut ah chuan i thla kan campiak peng. A caan caan cun ka tak vialte hit ti ka mitthli he tla thluahmah. A ruang cu kum 11 ka si Pathian dawtnak ka thei kum 12 kum 13 tla cu thlacam a sunlawi zia ka hngalh. Ka nu nih kan lu cung i a kut a chuan i zeitluk in dah ka lung ai lawmh zia khin kaa chim kho lomi lawmhnak ka ngei. Tuzan caan ah nu le pa hna, ei kan ni nu le pa hi fale kut cung chuan cu ti hoi hna khin a timi nan um sual maw? Na fapa nih na fanu nih zeiti a khansa timi kha nangmah nih na khansa lo cu te na theih lo cu. Asinain Bawipa min ten na fanu na fapa i kut an lu cu kut na chuan kha na cammi kha Bawipa nih a hmuh cu. Hai na fapa i nunnak kha nangmah nih na hmu cawk lo, na fanu nunnak kha na hmu cawk lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa sinin na apmi kha Bawipa nih a umkalnak ruangah khan na fanu na fapa kha a kilveng peng ko timi kha chim ka duh. Cuticun tuzan caan ah fale tuah, fale rawk, Salm number 127 ka rel bantuk khan fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah kan hmuhmi an si an ti. Ro kong hi cu kei ngakchia ka si caah tampi cu ka hrilhfiah kho lai lo nain nu le pa nih ro an ṭhen tikah fale hi ro sunglawi khun a um i ropi pa khun a um i pahniang cu inn hna an coter hna i minung sinin nu le pa sinin hmuhmi ro pat hi ei nu le pa i ro a si tiah an siang ṭheo lo i an kilkawi i an u lei an nau lei zuar le kan ah sia ka nu ka pai ro cu ya cu cu lo hau re ka khan ai ti te kha ti si. Cuticun nunnak a ngei lomi thil meithal te hna hmanh khi lei te hna hmanh inn te hna hmanh khi an rak sunsak tuk. Minung le minung i pekmi hmanh. Asinain nunnak a ngei thlarau zong a ngei chihmi Bawipa sinin kan hmuhmi ro sung fanu fapa hi kan daw taktak hna maw? Minung tampi nan chimmi cu fale rual in kan pa fanu fapa kan daw tuk hna an ti. A hmaan ko nan daw hna lo ka ti lo. Asinain nu le pa hna kan theih awk a simi cu hi pa panak sia an sia an kaitermi hi fale dawt ah chia hlah usih. Dawt taktak a simi cu private sianginn hna an kaiter ngai sia siang ah te hna an hmanter hna an hman piak hna i a si kho chung in an fale ca an nung taktak. Nan nung lo ka ti nak si lo nan dawtnak hna a tampi ko. Vawlei lei ah thil ṭha tampi nan tuah piakmi hna kha chim cawk lo a um. Sihmanhsehlaw Bawipa sinin kan hmuhmi ro sung hi Bawipa duh ning in dawt hi zeidah a si hnga? Phone an herh caan ah phone hei chawnh hei chawng piak hna le sianginn maw phone herh caan ah maw pakhat khat pin hi kal caan ah maw khai an herhmi paoh hei pek piak mi hna khi Bawipa nih a duhmi mi dawt piaknak dawtnak cu si hnga maw? Bawipa sinin kan hmuhmi ro sung hei kilkawi zia cu a si hnga maw? Tuzan caan ah Bawipa nih siter a kan duhmi tuchun caan ah tuzan lei caan ah Bawipa nih nu le pa zong nih fak deuh in lungdam ruat hna usih ti ka duhmi cu cawm awk siseh le an pawcawmnak siseh le an hnipuan an tel ei caan ah lawngah Bawipa nih a kan pekmi a si lo. Bawipa nih thluachuah a kan pek si lo cu thluachuah cu kilkawi ding a kan pek ti cu zumtu pumpak kan cio nih kan i fian dih. Motor ṭha kan pek kan cu motor ṭha cu Bawipa sunparnak ca hman ding ti cu hapu nih kan i fiang. Inn ṭha kan pek ahcun cu inn ṭha cu Bawipa sunparnak ding ca hman ding ti cu kan i fiang i fanu fapa sunglawi tukmi nunnak a ngei thlarau a ngeimi a kan pek tikah hin Bawipa nih a kan petu Bawipa sin loin khuidang ah kalter a siang lomi a si. Cucaah cun fanu fapa ca tuchun caan ah minung paisa nih dah mit hna kan campiak hna i rawl an kan campiak hna i kan fanu kan fapa cungah hin cungah hin minung paisa nih dah an lu cungah hin kan kan chuan in thla kan campiak hna i cucaah cun phungthluk bia cungah a timi cu phungthluk bia nan ua hmai le liat ah na fa cu a no lio ah khan chim law cuti na chim lo ahcun sualnak lam ah na kaiter a si a ti. Cu lawng si lo phungthluk bia kan 24 chungah dan na tat lo ahcun na dawtmi na fa kha thil sual na tuah tikah dan na tat lo ahcun cucu na dawt lo a si a ti. Ka nu le ka pa nih ka ngakchia lio ka ti ṭheo atu tiang lawng ka philh lomi cu minung pupa pakhat nih porhlawtnak deuh faknak deuh in khi nan von ka chim thiam ah khin pakhatnak ka ning a zat mi cu Bawipa nih ka sin hei thei ka hei si ve lo nan hei fak ning ka ti. Pahnihnak ka ruatmi cu ka nu le ka pa nih an faktu na hmat na mithmai zoh tiah chimmi nu paoh kha an dawt taktak tu an si lo. Thil sual na tuah tikah an chimhhrintu ṭha. ṭha te thil ṭha lam ah nun an chimtu paoh kha an hur taktak tu an si peng. Cun ka cawnpiak peng le cucu ka nun ah an um peng. Cuticun minung cheukhat nih an ra i Khrihfabu chung zongah an nau cu cutin na maw si lo maw cutin nan ka ti ahcun kai lawm tuk. Cu ṭhin awk si lo maw ṭhin awk si khe lu. Cun thil pakhat khat ka tuah sual ah nun ah a chimtu minung paoh khi zeitik ko aw ka nun ah ka pa nih pei nun an chimtu cu an dawtu an si kha tiah an ti. Cucaah fanu fapa hi an nu ning paoh ko hna seh zei thil an tuah paoh ah ngakchia an si cu ti si lo. Nu le pa nih vawleicung ah sa kan tuah tikah an chimmi cu nu le nih fa kan hawi tikah hin mi pawchung an um i khang kan si hin nu le pa bia aw a leng bia an thei kho cang ti si. Cuticun cuticun ngakchia chuak hna mi zei maw cu an chuak zong an khawh an thei khawh ti kan capo hmai maw kan voi hna khan an thei. I cuticun hi ngakchia ngakchia kong chim a cu lo ti si lo. Bible nih kan cawnpiakmi cu a lo lio na chim lo ahcun sualnak lam ah na kal duh ke tha na pek kha si ko sualnak ah na kalter ti khi si ko. A lei cun Israel ram kum ah cun kum hlei an kum na fanu na fapa kum hlei cu chim hlah. Atu kum kua kum kha ka ti nan sia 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 ma ti sayama te pahnih nih ka sin an chimmi ka ngaihchiat ngaimi cu ah pei thawng kan mi cu khi kan chim hna khin kan mai chim kan hau lo tiah kan ti tu an mi mei a chim zong khi kan tha chia ngai te kha ka ti ka ti mi hna cu ah Bawipa nih a thei ko nan lungput te dawtnak thinlung nan chim mi hna kha Bawipa nih a thei ko nan tha chia hlah te ka ti hna. Cucun kan fanu kan fapa cu timi minung cu kum hlei khat man kan lo cu kum kua ha minung nih khin sia sia ma te cu ti an le ko cu. Cucun Laitlang i chas kai le UN ram i chas kai le UN ram i chas sia sia ma te tuan le Laitlang mele tuan cu nan man nan mi ka si ko a bang le le kai dang e cu cun sia sia ma te zong thazaang le kan pek tuk kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw hi mi peng nga te a cawnpiaktu le sia sia ma khi an hngawng ah facang le nak mun an khat lai tiah kan ruat cuang lai. Ai thei taktak tu ding cu ni tin ah ni khat ah zarh zarh khat ah ni sarih chung na sinah um peng ko nain Bawipa dawtnak kong Bawipa an tlaihnak kong Bawipa an khamhnak kong nangmah na tincomi sertu Pathian kong liannganmi Pathian a sinak kong le mi tlantu mi khamtu a nungmi Pathian a sinak kong na chimh lo ruang tu ah khan ni donghnak ni ahcun sia mah te cun na din khan man ah nangmah kha na caah fak deuh kho men. Cucaah tuchun caan ah kan fanu le kan fapa le kan dawt le kan timi hi zeitindah kan dawt cang hna a si? Dawtnak a phunphun um sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan pekmi rosung hna hi Bawipa sinah an thlarau hin a phanhpi khotu nu le pa kan si hna lai maw? Nangmah nih an khamhnak kha si lo, a sinah a chim cu na rian hrimhrim a si. Na chim kha nangmah rian a si. Na cawnpiak kha nangmah rian a si. Nu le pa cheukhat sinin ka theihmi bia ka uar lo ngaimi cu Fanu le fapa cu an ngakchia tuk chim an chim lo, an duhmi paoh cawkpiak hna ding, zaihpiak hna ding i cuticun kan lem hna ding an ti. Kan ti a si lo. Hi ka tuzing ah hlan lo khan an hmu kha khi cu na pau in ca kan ṭial i keimah upa ti hmanh nih an lakah upa cem a simi hmanh nih ka hmu nain kan fale kum kua kum hra nih an hmu kho ti lo. Minung minung hi tiang ti ko mi ka tiah ko lo cu ka ham khi ka khuaruah ka har. Ka chim duhnak cu nan dawt tuk na i pawl ai thil ka zei na zong nan hman ka nan dawt tuk na nan ka dawt si lo. Ka chim tikah Satan nan umter lai tiah chim u law phone cu Satan tiah cun nan phone a ti tiah nan ka ti men hnga. Sihmanhsehlaw phone ka Satan ka timi si lo. Peter nih Jesuh rawinak kong a chim tikah khan Bawipa ka thihnak hi ka thi ngam ko cu thihnak cu in tuar hna a cu cu in tuar i ti hna tiah ti tikah Satan dai tein um tiah Jesuh Khrih nih a ti. A ngaingai tiah cun Peter kha Satan a si lo, asinain a chung chuakmi bia kha Bawipa duh lomi bia a si caah Satan a ti. Ti chung caan ah phone hi Satan tiah ti ning law phone kha Satan a si lo nain na fanu le na fapa na hmantermi hna le a chung ah an duhmi paoh an zoh kho paoh le an duhmi paoh an tuah kho paoh le phone a rik bak an rik mi kha ti. Atu ka fapa Johnny ka ti. Phone ka hman ding a si cun ka inn ah zei ma si te ka ka leng kho. Zan ka pu hna i zinglei pahnih tiang he ka sinah i phone ka chuk lawng cun ka si ti ding ti lo. Ka chim duh lo cu amah lawng si lo kan fale cio khi phone a kan ri dih. Eh, zuritnak kong thlacam pumhnak zong ka chim cang. Efesa khuami kha pawl nih zuri hlah zu zu ka hawk tu lawnglawng a si ti tikah hin zuri kong kha zu hna kha rak chimmi si thang lai tiah ka zum lo. Zu nih khan thlarau ṭhatnak a rak dawt hna caah a si rua tiah ka ruah. Tuchun caan ah hin phone ah nu le pa zong kan ri dih i kan fanu kan fapa zong an ri dih i Facebook ah Viber ah kan ri dih i Bawipa bia hi khat kau cu kan i tim lo i keimah hrimhrim ka nunnak hi ka chim nan nanmah lawng nan si tinak si lo keimah hrimhrim zarkhat ah hin fawh Bible hi khat kau lo caan hna um cu ka ruat ṭhan i thuan te rian ṭuannak thaw ka ruat ah hin ziah Bawipa hi tluk a thlummi na bia hi tluk a nunnak a simi na bia hi Facebook cu din caan lawng a herh lo rian ṭuan lio hmanh ah hi se a lianmi hi bantuk ka bia cu Facebook ka to Viber ka to zarhpini ka ṭuan le bang ahcun mui lang hin Australia ka naupa hi bantuk. tawn kan i chawn ka chung na Facebook Viber kan hei busy kho mu kan hei manh lo asinain Bawipa bia ka ba kan hei vai kan manh caan kan hei ngei lo mi kan fanu le kan fapa Bawipa bia caan khat rel hi caan kan hei manh lo mi kan hei huam lo mi kan fanu le kan fapa sia ci kum nih chungchung sia si rak tuan lio a ti mi cu nu le pa nih cun a rak kawl hna i chungchung pawl fale hi uico fakin in hring hna hna ngai u tiah a rak ti. Ngakchia te ka rak si nain ka fa sak ka a hnu ah kan si kan tuah a timi cu chungchung pawl uico lo kan in siang ngai hna ka ti tiah kan ti ma le ngakchia ka rak si nain ka fa sak ngai na an ruah ka kan ruah ngai ngai mi cu oh kan si ngai ke mei hi hi kan si cang hi kan si ke ti he kan nun ah kan um ngai. A ruang cu nan kan theih bantukin Uico lo kal kan kal ca uico siang kai kan kai ca khan chuncun minung lei sa da referee tok tok cha da cu khan kan um lo zia referee man kut cha choi zat man kan um lo zia chuncung in zali ma na tlung mi minung hi kan ku ni in in khat man ngeih lo zia khi te ka von hon tikah ti phu pei kan si hi tiah ka ti. Ti chun caan ah khan kan fale uico bia an rak rak ti hna hau ti uico kha ka mi kha si lo nain kan fale nih biakinn hi zeidah a si ti hi an i fial ding nu le pa kan biak ngaingai si. Inn ah na chim na chim cawnpiak mi fale pawl cu bia an dang tikah an i dang hrimhrim. Cucaah cun biakinn hi a sunglawi tukmi Pathian tonnak hmun a si. A lianngan tukmi Pathian biaknak hmun a si ti hi fale nih kan i fian an i fiannak ding ah nu le pa kan biapi tuk. Siasiam an cu zei kan chim an kan chim hna lo si lo kan chim ko hna. Kan nu le pa bia he a ahcun pakhat pakhat kan theih ko hna. Asinain zei kan chim cuahmah lio kan ngaih hna zongah kan tha zong kan ti thok ko. A ruang cu pumpak nan fale kha pakhat cio an ṭhat lo si hrimhrim lo. Ngakchia cu pakhat a ti pawl cu ngakchia dang cu an tik phung ah an rian hrimhrim si a ti lo nih ngakchia dang an i tuai ko pu i sei ko ahcun phone ai tuai fawn lo i dai tuk um ko ahcun a ngan dam lo maw? Hi ngakchia pakhat khat a si ko lo ko. Cuticun a ni fa cu hna chek tuk, ei fa cu hna chek tuk ti bantuk a si lo i pumpak pakhat cio kan fale nih khan pumpak kan fale cio kan chimh thiam ahcun hi kan biakinn hi pumhnak a lo lai. A lo lai ka ti tikah a lo lo ti man tiah ka ti hnga. A hnu lei nawn in ni zarh ni i on hnik ka cang lio ka chuak i pumhnak kan lo taktak lo. 2014 lio ah khan Falam chak chairman nih thawng a thanh i Falam bu kan pum lio ah Hakha pawl kan bang hna lo kei. Biakinn hi nau na hak pannak ah kan hmang hna lo ke kan hmang lo ke tiah khan a ti. Ka ti a hmang lai. A caan caan ka bawl te. Asinain an hmang man mi cu Khrihfabu dang dang ka ton tikah cun Khrihfabu dang dang a kal tikah ah kan nih Khrihfabu ngakchia cu a dunglei nawn i ṭhut le bang ahcun hi pumhnak cu kan law taktak ve lo hi. Nu le pa cheukhat zong pumhnak zong kan law lo hi. I ngai tuk i tonnak hmun ah pei kan ruah hi ti hi a caan caan cun ka ruah hmun chuak lai. Ka chim duhnak cu a lianngan tukmi Pathian biaknak hmun tonnak hmun a simi hi kan fale nih an ngakchiat lai i fian lai hi nu le pa kan rian ngai ngai si. Siasiam ah te zong kan rian ngai ngai si. Cucaah cun ngakchia te biakinn ṭihzah zia a thiammi minung cu a dang ṭihzah zia cu cawnpiak an hau ti lo. A lu nu nan mah te mi ṭihzah zia an thiam, mi upat zia an thiam. Nan a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak, lianngan bik Pathian tonnak hmun ti kan i ruah i biakinn a sunglawi zia a thei lomi ngakchia cu a leng chinchin ah cun an zual tuk cang. Cuahcun hiti ka chim tikah khan bia a thiang cu a na chim tiah ka ti hnga, a thiang cu ka chim si lo. Asinain pumpak pakhat cio nih upat ṭihzahnak kan hmanmi bia a si. Cuahcun kan Khrihfabu zong hi a caan tampi ah min mi lam chim cawk a chim ṭheumi cu mi upat kha a ṭha lo ti si lo, pakhat le pakhat upat hna upat thiam hna usih. A tuah minung pakhat nih puai caan a hman tikah khan upat zia thiam hna usih. A caan a tling lo mi a si caah a chambau lai. Sihmanhsehlaw mi cheukhat ka uar lo ngaimi cu Bia an kan rat tikah mi sa kan lio ah Bible te hna ka he Bible rel kan hmang. Bible rel na duh ahcun na inn ah caan tampi um ko, na inn ah Bible rel caan si. Sinain bia an kan rat ahcun caan a hmang tuk minung zei solo in si zei zong a si ah ṭha tein na ngai ding le a bia kha ṭha tein na ngai piak ding si. Na cohlan na cohlan lo cu nangmah rian a si. Khai na upatnak nih khan na fanu na fapa kha an mithmuh hrimhrim ah na cawnpiak hna a si. Khai na fanu na fapa nih mi upat zia le bia an ṭihzah zia a thiam ahcun a nunnak kha kan hnu deuh khan lam ṭha lei ah ṭhang ding timi kha chim ka duh. Cun a donghnak lei ah kan chim ka duhmi cu siangpahrang hnihnak dal li chungah khan dal li cang hei vialte a tanglei ah khan tlawmpal zong zan ka rak tuah cang i tuchun zan zong ah a thar in ai pum lo kan dang kan lio ah van chim ṭhan ka duhmi cu Sunam Sunam minu cu fa a ngei lo i a pasal he hmun an nih cu mirum an si. Elisa le Gehazi kha khual an tlawn i an khua an phiat caan ko ah khan rawl an kawh hna i Cu lawng si lo pasal kha a tuan te cu nan theih lai caah pasal kha timi cu kan pa zei si poah ah hi Pathian mi pa hi amah caah khaan a dang tein khaan ser piak u sih law cuticun innkhaan ah chia u sih ti tikah pasal zong an lung pi. Nikhat cu Elisa nih cun hi sum mi nu hi zeidah mi si ti kan zeidah ai tuah ti tikah ralkap sinah maw siangpahrang sinah maw ralkap bawi sinah maw pakhat te chim piak ding mi ti tikah a si zong mi nu nan ti cu Bawipa kan mi sinah pei um ko cu zeihmanh ke han um lo a ti. Gehazi Elisa i a salpa nih a timi cu Bawipa fapa ngei lo fapa te an lai ti an ti tikah cusiah cun an kau ti a kaw tikah Sunam minu cu an ti tikah Elisa nih cun kum pei a ti tuk ṭhal tikah hin fapa te na bawm lai ti an ti tikah Bawipa ka herh hlah a ti si lo na bawm lai a ti. Cu ve bantuk tuk in Pathian bia ti lo um lo bantuk in fapa te cu a han pom tikah a fapa cu tei ruai bak si ah a pa le ton lo ah rian ṭuan an kal tikah ei ka lu ka lu ti a bang dam lo cu cun a lui cuak cungah salpa nih a hei ve i chung tiang hrawng khi a lui cuak cungah um i a fate cu ti cun a thi. Cu tikah Sunam mi nu nih nak ka uar ngaimi cu kan nu le pumpak cio zong kan nu le kan ti tikah thlarau ahcun pa zong nu kan si hau i nu zong kha pa kan si hau i nu zong pa zong nih hika hmun ah Gehazi Sunam mi nu cu a fa a thih tikah hin ṭah le ca lo ai ot hmasa lo phunzai ai ot hmasat lo zei am lo ahcun kan pa nai thih ti zong khi an bai an bai that lo nak zong hmasat lo i hmaisa timi cu Hai prophet ihnak kan i tel lai ti prophet Elisa ihnak khan ah cun i tel. Cu lawng si lo kan pa a rannak kan sai pakhat le la ai ci mi kha na ka timtuah piak ti. Cia ti chu chu kan kal lai ti prophet pa ka tong lai i tang le ka kal lai ti tikah anni Judah kum ah cu Sabbath ni le khai thang lawng ah Pathian nih biak caan si tikah cia tu ni cu Sabbath ni zong si lo khai thang zong si lo zei ruangah dah cu cun kal lai ti ka ti tikah a si lo a rannak ti timtuah piak ko ti. Ram awl la le sim pakhat a timtuah tikah a fapa a fapa a thi komi cu zeihmanh kha phak loin Bawipa sin kal ko ahcun Bawipa nih ka lung a ka pekmi a si caah Bawipa nih zeitluk kan tau na lak ko lai ti kha a fiang. Cucaah cun a rannak kan sal kha a timi cu ha keimah hi nuar deuh kan ti lo ko cu a rannak an kal ko la an hmang ko ko a rannak in Pathian a minung sinah cu phan a si ti minung Pathian minung sin an va phanh tikah Elisa nih Bawipa na ka chim lo caah zei a ton mi ka theih lo caah Gehazi va deih tuah ti tikah na pasal a dam maw na fa a dam maw na innchungkhar nan dam maw ti tikah ziah Bawipa fapa cu ka rak hmu ngei atu na ka pekmi fapa a thi cang a ti tikah cucun Gehazi na kal law ka thiangthunh kha a cungah rak chia law cuticun ka ra lai ti tikah Bawipa nangmah nih bang in nangmah in na ka zul lo le nangmah na tel lo cun ka kal lai lo ti tikah amah prophet Elisa kusa kudan pakhat a va kal i a cungah a bawhhnawh i sarih tiang a ha chia i cuticun a nung ti kan hmuh. Cu tuanbia cu kan chim i hlan lio tuanbia a si ko cu te tiah kan ti hnga. Nu le pa nih zeidah kan nunnak um seh ti ka duh tukmi cu Bawipa sin i a hmuhmi thil kha nih cu harnak a ton zong le thiannak ton lawmhnak a ton zongah pakhatnak ah kha biakna cungah buai lo Bawipa sinah lawmhnak Bawipa khan hmaisa a fuh. Hi chun caan ah kan fanu kan fapa kan chim khawh lonak zong um men lai, lungretheih an kan tuahnak zong um men lai, minung an si caan tling lonak um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa sinin kan hmuhmi hi Bawipa sinin kun kan chat ko ahcun Bawipa kut chungah a um lomi thil um lo i Bawipa kut nih khan chuai khawh lomi thil a ngei lo i Bawipa cu kan sertu pei a si cu. Cu lawng si loin anih cu sal can ah khan tuchun can ah thlacamnak in kan fale ap hna usih law la can ah khan Bible kan kaunak in kan fanu kan fapa cawnpiak hna usih. Vawleicung thil ah thil ṭha tampi um nain thil ṭha vialte hna lakah thlacam cu Bible hi a si. Thlacam vialte vawleicung ah ka kom le ka hawikom le hmun kan kom in ti um hi a ṭha tuk nain zeidang vialte hna kan Bawipa he chawnhbiak a sunglawi tukmi si caah kan fanu kan fapa an nunnak ding caah taksa cu nan nung ko eh sinan thlarau a thimi kan fanu kan fapa an nunnak ding le petu Bawipa sinah an kir khawh ṭhan nak ding caah hin an lam caah Bible in hmang usih law an nunnak caah hin thlacamnak in kan fanu kan fapa he ap hna usih. Culawng si lo annih cu Pathian minung sin a va kai tikah Pathian minung a va kawl tikah Pathian minung nih ha cawnpiak a chungah bawi phu i sarih a ha thiam in nunnak a hmu ṭhan. Hi chun caan ah nang na rian cu thlacam le Bible cawnpiaknak si. Nuntertu cu Pathian rian a si. Khamhnak an conak ding cu Pathian rian a si. Siasiam ah tei kan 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 tuah kho mi lo, nu le pa tuah kho mi lo. Kan fanu kan fapa hi vawlei mi kan taksa ṭha tuk ei din zongah an i kha tuk, an i dawh tuk, an ṭhangthiam tuk hna hi cu an fim tuk. Lawmhnak kan chim i tengin pakhat kan ti mi thu kan ti hmanh ah mi tali lo kan kan mi fai ah kai choi choi mi an si an khua a ti mi an si vawlei lei chambau mi kan nei ter hna lai lo i an nun ai nuam tuk men ko lai sihmanhsehlaw vawlei cung thil vialte hei thang hna hmanhsehlaw an nunnak a sungh tung ahcun vanram ah an thisen man cawh dingmi cu keimah lawng ka si lai lo fawh keimah sayama lawng ka si lai lo fawh tuchun ni ah. innpa pakhat cio nu le pa cio he kan rian a si dih. Siasiama te tampi nih pastor te nih kan chim te kan mission field a ngan bik cu innchungkhar a si an ti. Pahnihnak kei nih pek ka duhmi cu zultu vialte kan rian hi ngakchia an si. Ngakchia hi a nunnak ding lam kha ngakchia te a zul thiam paoh ahcun Pathian dawtnak a theih paoh ahcun a hmailei caan cu phang ti hlah. Nangmah hmanh nih minung pakhat na control kho a si ahcun sertu Pathian nih cun a zeizong ai fiang mi ko. Bawipa kut an um lo ahcun cu phang hna lo. Cucaah cun kan fanu kan fapa nih Bawipa ṭhat zia le a thaw zia le Bawipa sertu Pathian a si zia le lianngan bik Pathian a si hi an i fian khawh nak ding caah kan kaa lawng chim hna hna usih. Ka fa Bible rel ti mah Facebook le phone in ti si tiang cu cucu nunnak le cawnpiak mi si lo. Atu ah cu ka ti theo nan nan ra lo i sa nan nan kan daw lo ti nak si lo nan kan daw tuk ko asinain kei cu Pathian nih thawng ka chuan fak ngai zing law ka fa hi kha khat an khat tan cu church tu khai ti peng lai tiah ka ruah. Nu le pa cheu khai ti ni na lung ko. Hi hi nu zongah kan zuampiak lengmang u. Kan dawt taktak hna cun Pathian nih a phan ti lengmang hna usih law Pathian hi lianngan bik Pathian na sertu Pathian a si le zeizong za a si hi siasiam ah te cawnpiak mi lawng hi lo in kan in hrim ah cawnpiak hna usih. Kum hna le khat in cun chiaṭha an thleidan tuk Pathian dawtnak kong an i fiang kho tuk. Cucaah cun a chim ning kha cu kan rian hrimhrim a si. Tuchun ni ah hin hmailei ah Kan innchungkhar ah hin piahtana a chuaktertu ding khi mi fanu fapa kan si lai lo. Kanmah kan ngeihcia fanu fapa kan si te, te kho. Cucaah cun cui ngakchia cu tunai hi phungthluk bia chung ka chim bantuk khan a no lio i a ngakchia tuk lio na chim lo i na luanter sual a si ahcun a hnu ahcun na mitthli tlaktertu si lai. Khua ka ruat tikah ka seitu nih hmanh ah ka nu hi a dam lo ah hiti ka ti ka pa ka daw lo ti hna si lo nain nu he kan hna ka um cu nih kan tlaihchan kun mai cun ka nu zong nih a fa vialte la ka dawt cem ve amah zong nih tu nih ka nau le thil hmai ah chim lo caah a si a fale vialte la kan dawt cem keimah zong ka tlaihchan cem i ka nu nih ka seitu nih ka dam lo ter hna khe ka ṭap lengmang. Ka nu a dam lo ti ka theih bak ahcun Mary zawn ah ka ti ah cun ti cu hngilh kho lo cu ti ka nu a dam lo hlei cu ka ti ka pa a dam lo ti ka theih ahcun hngilh kho lo ka um lo hlei ah a chim cu ka pa nih a daw lo ka daw lo ti si lo nain cucaah cun nu le hi kan biapi tuk nu le kan biapi tuk fale ko nih pa le kan ṭih deuh hna i asinain nu le kan ngan deuh hna cucaah cun fale cawnpiaknak kong ah tuite ka khat te kan bei ka duhmi cu keimah hi tang ka cawn lio tang ka cawn lio heka dawn cu timi han ka chim i ka naupa nih Sian ka kai ma zong zan mei siang ṭung lai le rawl chuan ṭhe in inn ceih ṭhe in a ran na kan luan thak te ne kal i he zeitin dah ai ka ko lai timi he he seikui in na pakam kai kho lo. Dani ka ngai ma ka dani zong i thiam lo he lo siama te caan ka cin zong he lo ka min kha ma chuak. Cu suai cu ka kho la ka lawi pa hin ka nu nih a ka cheih piak. Ko pa cu ta sak ta rian cheih cu a fak lo. A ka cheih ter a donghnak ah cun ka nu nih khan rawl ka einak ka rawl ka ei kan ka chang tu ka na khan hi ka nu ṭapi a za chuak ke ka hmu ti a rak tu cabuai cung a chia i ka pa lo ka pa cu kal ka ka nu nih a ka timi cu ka fa kan cheih cang lai lo cheih zong ka ban nangmah zong na taksa fa ka fa ka chim mi a ngai a ka ti ka nu nih cu ei nak cabuai ah cun a mitthli a kai ka fa kan dawt tuk ca pei si cu kawl nih zei phung an ti a ram nak sifak mi le zu ding lo a ram na sifak mi le phe ka lo hung sa te sifak sifak mi tu ahcun zu ding ti pei si cu ka fa na ka na ka ka su sia thei nai ka na nu nih hin keimah ca ka chim mi si lo phaisa dan lo ne ka zong ah a poi lo ne min dan zong a poi lo sinain na hmai lei ah pei na ca thil ṭi a si cu kan dawt tuk tiah a mitthli thaw a mitthli thaw bang in ka nu nih a nem te bia ka chim i ka mitthli a tla thluahmah ruah zong kai kho ti lo i ka nu ti chun ni thawk in Pathian hna na hmai ah zeitik hmanh ah phe cu kai kai dah ti lai lo ka ti i phe cu mei ah ka pei i a liau tuk ding si ka nau nih a lak i cuticun phe cu cui ni thawk cun heka zeitluk in an ka sawm ve cang i kan i kuat cang lai ti zongah ka nu i mitthli ka cuanter ko le ka nu i dawtnak ka nu in ka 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 thinlung a chuak ko ah hin a celh in ka celh lo ka chim duhnak cu fale hi tu thengtheng lo check thengtheng lo ka ti lo tuk ai ngei lomi fa cu a nem ten chim ko hna u. Ka nu nih hin a ka check sa ti rel cawk ding si lo. A ka check hna kan a mitthli a tla i oi khat rua in a chawmui bia ka chim i ka nun chung vialte a hi nu zong Pathian nai Pathian lei nih ka ngai ti si lo Pathian nih ka bawm si lo he cu ve kan kai ka lai lo i zu zong ka ning bal lai lo ti hi ka thinlung ah cun a um peng. Pathian dawtnak thei lomi man si lo ka nun mitthli hi ka cah khin a thlum tuk. Cucaah cun tuchun caan ah kan fanu kan fapa kha fung thengtheng an tu hna u, thil zaamnak check thengtheng an tu hna u tinak si lo. Nem chim ai ziak mi fale an um, hro ai ziak mi fale an um. Cucaah cun mah fa cu mah nih a zia kan theih cang caah khan a cu vialte hna hmanh in. Pathian bia te khan cawnpiak peng ko hna sih law Pathian bia te khan ṭhanpi peng peng ko hna sih timi kha chim ka duh. I pa le cheukhat cu le le pa nih ti ṭheo cu ka fale nih hin lai peng lai nih hin an ka ṭhi an ka sen ruat. Fale paoh fale paoh nih fale paoh nih pa le he an i ṭih dih hna nan mah cio zong nan si lai. Asinain nu le pa le fale nih i komh thiam ngai hna biapi ngai ka ti. I komh ka ti tikah zeiti paoh nan ka lung lai tinak kha si lo nain pa pa le fale nu le pa le fale hi i komh i thil ṭha lei ah fale duh piakmi zong sport an tuah maw khat khat an duah kha pek thiam i cun rian kan ṭuan zong ah khin an ṭuan kho lo dingmi rian zong kha zohter thiam i min cawnpiak a biapi ngaingai. Keimah hi kum hlei kum hlei le tanglei generator khua i chuak ka rak nga hlan ah hin ka pa nih kum hlei ka si hin generator a ka chuakter peng i tlang rian zong a ka ṭuanter peng. Hi upa nih zeitindah bia chim timi zong zoh law ngai law cu a ka ti a teres amah nih a ka ṭhutpi peng. Ka chim duhnak cu fale hi a kal ko na sangakchia peng rian cu si ti si theng lo i mah kuta nih telpi han caan cun telpi hna usih law biachim holh le si a zei zong a si ah khin kanmah kuta cun hin nih kan min can hin piak piak hna usih. Minung kan si ca chambau na tampi lai tampi lo na tampi lai i an sining le an khet kha a pi chan te luan nan dawi kho na tampi lai. Sihmanhsehlaw cu vialte hna pa biapi tuk mi cu Apo nih dawi kho ding in kha thlarau fiannak kan pek mi Bible tuk hin kan fanu kan fapa cawnpiak hna si law chimpiak hna si law tunai in Bible cawnpiak chim bantuk khan an lam ca thlacamnak thawn cun an nun ṭhannak ca Bible ca thawk khan Pathian bia thu in ta hman ti hna si law siasiama te kan thei hrim lo siasiama te kan chambau tuk minung kan si ca cawnpiak sia zong kan thiam hna lo tampi lai nan nun kan nun lo cang tampi lai sihmanhsehlaw kan kan chambaunak kha hmuh piak lo thlacamnak tu kan bawm lengmang ko thlacamnak in a piak mi minung paoh cu zeitik hmanh ah midang nak cun i hlei hrimhrim lai timi kha chim ka duh i kan Khrihfabu ca hin kha hi ka cam leng lo asinain a tam cem ka cammi ka thlacamnak ka tel cemmi cu cha school ca le ka um ca hin a si a tam cem i ka thlacam paoh i oi tam cem i ka tel mi zan tin te cu ka ti ve lo nain hi ca hin a si a ruang cu cha school nih hin an ngakchiat tein Pathian dawtnak theih seh ti ka duh cun keimah Pathian dawtnak ka theihter tuk ka saya pa hi UN an duh ve ah hoi phaisa ka kua kho lo si Malaysia cu ka kuat theo atu zong ah ni lampi ni ah mi che an ti le hoi ala an ti atu zong Pathian lung a um ter ni ni khat lai kha ka tlun tikah cun a biak hmanh in ka va biak lai ti tluk in kan nun ah kan um a ruang cu hi ngakchia tete hi Pathian dawtnak an theih khawh nak ding hi siasiama te ca zong thla cam peng i church ca zong ka cam peng a hlei nu le pa zong kan cam piak peng ko in mah pupa pakhat cun nan fale ca zong si loin si kan zapi ta ai hrim hrim khan nan thlacamnak kan ko ti nan chim ka duh hi chun ca lakah nawl tak nawl a huap in ti bikin tlangta zong nei lo ka chim i kan chim chung mi kan ca pi ca Bawipa nih a herh a ṭha in thawng chuah piak ko seh.